Hnub no peb cov kwv tij txiv tub tuaj nrhiav noj nyob hav zoov. Peb tseem tab tom txhom ntses, tab tom caiv ntses, ces los saib seb muaj ntses coob npaum li cas na. Tsis dab tsi os. Ntses leev, ntses leev. Ntawm no yog nyob rau teb chaws Nplog na. Peb tuaj ib hnub ib hmo no mas tuaj txog teb chaws no na. Tim peb mas tej ntses no kuj yeej muaj ntau heev tab sis mas tseem ceeb peb tuaj ua si xwb. Tuaj ua si ke ncig teb chaws, tuaj txog qhov no ces tuaj nrhiav chaw so nyob rau qhov no ces txhom ntses ua me ntsis su noj tso. Peb tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag no peb tuaj nrhiav tshuaj, tshuaj ntsuab xwb. Ua me tshav ces koj maiv toj tag thiab. Tej qhov tseem ceeb ces tau thiab. Dhia dab li dab li xwb. Kuv tias cov pas, qav mas nyiam nyob cov nplooj no ne. Qhov twg, qhov twg, qhov twg? Txhom zoo ho. Ub, ntses leev ntag. Ub, tau os. Lom zem tshaj. Ib co kwv tij tsis lawv tseem tab tom ua tsev, ib ntsis peb yuav so. Yog tiag, yog tiag. Tej no tas, nkag hauv. Tus me me, ntses leev, cov ntses leev no coj mus qhwv nplooj tsawb ncu. Tus no thiab. Puas tau os? Tau os. Tus laus laus ntag los? Ub yus. Ob tug, ob tug. Cov me thiab. Lam nqa ib niag tuaj peb mus cuab qaib os. Nqa ib niag tuaj, muaj ib niag ces ib niag. No xwb cuv me. Thưa quý vị, đây là ong ở đất nước Lào. Anh em chúng tôi đang đi sang Lào để tìm cây thuốc nam. Sang bên này thì rất là nhiều ong. Không phải khu vực bên ở đây mới nhiều mà đi đến đâu cũng vậy. Đây quý vị cứ xem, rất nhiều ong. Không phải có tổ ong gần đây, chúng tôi đã đi xung quanh ở đây rồi nhưng mà không có một tổ ong nào. Nhưng mà không hiểu tại sao lại rất là nhiều ong. Đấy. Anh em chúng tôi đang mắc lều ngủ ở đây để tìm cây thuốc nam. Nhưng mà không thể ngủ được do quá nhiều ong. Chúng tôi phải thật là thận trọng, không thì bị ong đốt. Ong cực kỳ nhiều, tôi khiếp sợ luôn. Đủ cả ong to, ong nhỏ, đâu cũng có. Tôi đang đây nhưng tôi rất là sợ ong đốt. Đây, toàn bộ những số mà đang bay này là ong hết. Hnub no los nas thiab. Peb los kuj tuaj rau peb hnub no peb yuav npaj mus tsev. Ua ntej peb mus tsev ces peb kuj ua me ntsis tshais noj tso. Peb tuaj tau muaj peb hnub no, tuaj yos noj rau kev hav zoov, tuaj nrhiav tshuaj ntsuab thiab tuaj nrhiav ntau yam, nrhiav liaj nrhiav teb thiab. Ntawm no yog tus vaub kib, lub hav no yog hav Hawm Siv. Peb tuaj nyob ua tsev rau ntawm lub voj hav peb tug dej sib tshuam no. Peb tuaj tau peb hnub, nas mas yeej tsis tua li, nas tua mas ntau tab mas tsis tua li, khaws tau ib tug vaub kib thiab ib tug, tus no ib tug me nyuam npua teb, ob peb tug nraj, ob peb tug yij nyob ntawd, ob peb tug nyaj thiab, tab mas peb muab ib txhia ua noj lawm. Cov no cov qav thiab. Siav tab tom, cov qav, qhov qav mas kwv ib tag kis mas tau ib phiab loj li no. Mas ntawm no yog peb cov mov, peb cov zaub cov mov peb ua peb yuav noj tshais ces peb yuav npaj mus tsev lauj. No yog tus yawm rog, tus pem no peb hu ua yawm npua rog no xwb. Yawm npua rog huam yeeb heev, huam yeeb heev, kauv rawv tsis mus tsev. Peb ua tau zaub tau mov nqaij hub zig no no yawm npua rog kuj tsis kam noj os. Li noj lauj, noj tso peb yuav npaj mus lauj. Los nas thiab.